все плохие, а Дилет хороший. Сколько нас давил, сколько он нас деньги за веса брал. Что вы честно говорите? То, что он 2 сома за килограмм брал. За килограмма правильно Брал. брал. Что правильно брал? Что правильно? Где это записано, что правильно? Адилет аябай жакшы, базарда аябай жакшы тазалыкка келтирди. Эч кимге эч кандай тийишкен жок. Акчаны чогултту. Мурда базарыбыз кичине кирирээк болчу. Азыр такыр башкача болуп калды. Порядок болуп калды. Лишний акча чогултуу болуп атат дейт 2 сомдон. 2 сомдон ал неме да? Бул веске илгери деле алчу да, ушундай болчу да. Илгери убакта деле ушул этти тартылып веске 2 сомдон алган болчу илгери. Бул биринчи жолу түшүп аткан нерсе эмес. Бул законный бул же законный эмеспи, аны деле билбейбиз, бирок илгери алчу. Коркуч үркүтүү болгон жок. Ичинен биз турабыз катарынан. Я дам адвоката, мен жаңа эле келдим мына жумушкачы. Мен адвокатты берейин, адвокат номерин берейин, ошо менен сөйлөшүп алып. Не снимайте меня, пожалуйста. Контролер, администрация Альтера Компани просто предъявляет непомерными поборами обложила трудовой коллектив. И это одна из причин возмущения трудового коллектива. Биз Нордусай кылмыштык топко кабыл болдук. 1 жылдан бери эки базарда саткан сатуучулар вымогательствого кабыл болдук. Базардын администратору Асаналиев Адилет күнүгө бизден акча алчу талап кылчу. Үйүнөн курал жарактар табылыптыр. Биз эми өз жашообузга коркуп атабыз. Биз өзүбүздүн коопсуздугубуздан коркуп жатабыз. Дело в том, что после того, как они написали заявление на Дилета и как его задержали, все сейфы и все эти бумаги были отпечатаны. Арендаторы должны составлять договор субаренды и платить за торговые места. Более того, помимо соглашения, у них должны быть документы, которые обеспечивают безопасность продукции. Это санитарные книжки, это справки с о происхождении мяса, это заключение ветеринарных врачей. То есть каждый день туда именно администрация и компания Альтер Компани следит за тем, чтобы продукция была безопасной. Ну тут его обвиняют в коррупции, что он продает места за какую-то цену, я не знаю. Ну, вы знаете, вы же прекрасно понимаете, что люди могут опускать какие-то манипуляции или наоборот даже инсинуации. А с какой целью, вы думаете? Поводу. Они думают, что это торговые места некоторым людям принадлежат по праву.